details pura kelang thane detail ada nak nak hati jiran barang angkat pakai situ nor borok payment house sari kisa borok payment sari ntar ang ada kajian no pang ang tu bono tabuk senapan five le borok ni namin payment ni jiran kisa au video khai kelang de angkat barang angkat kami kena do barang aisa norok kok khai sarang lasi jago ha tabung norok oro phaye tangi lasina nangkhaba norok jodi kubui norok jodi kubui tong hangkai norok tangi lasina nangkhaba ha bono tunuri sino ingko are norok jodi kubui tong hangkai lasina tamuba tam lasina tam kirnan ba norok jodi legal jodi samung khai tong hangkai lasina kirinan kok kre blesu borok blena no tam khlanye ba ha norok kok saiten ni are kaham kurken norok bunan tong norok wana jago jiran tam hai khani musung kunung dia ang kono ring kan ni kyo sa tako tong kono ko be islen সকালবেলা মানে মানে আর কোনো কিছু গাড়ি লাগে তো আমি কিছু কিনেছি গাড়ি লাগলে কত 12টার bono no ko kono ring ne dar adnor tam बारह कोई पैसे ना या आपने না इखनो लोकेशन टा कुन जगह जाने তো ঠিক হয় না tako mo location bor kise sagade mongke masli monorut ni kaisa tam hanai bisnu jabru makani lama buku tabo acha oro seng tini nogo mangkha gari bisingo khlai khoroksa selate khoroksa bore tangai norok borno arki tomo nangkha borno timan karun kha boro jagawo khayai nai kobu da tono awang tang pe sai mas ge dia jaga phaimal lai phaimal lai boro kam hania kok sudah nai mani boro kun sayawi no gari bisingo habui asubui laika butok dok lai kamar butok dok lai kaji ge kota borno chung ungo tabu borong ni pura kisa details sungna mani boro sayang tong ma haitai ko nor ni wan chuman kha borno kaham kurang khlai koklam sungai borno february haide boroni phaicha boba haiki sokpacha ma hairo kisa sung sinam ta norok saijaman borok bo kamin kha abole ang sungja ko tak sudara abo norok sungna sidi to kono problem ya le maji bai baksa bo tabo ang normal khan normal sungai tongo do normal khai sungai tongo norok no kaham bukhuk bai tabung norok ni je kok saman motong ka ani kobang ma kok konga musung do tabung norok no sung mungsa khlaina ni ya do dara norok borni phaika tangge oro tini borok bai romjagi tonan nangkha abose ang to bono na phanan ke bor gari ke jaga phani ang to bono na borok phamen omoto kaisa para boya ya ke babu kaisa bazar omoto kaisa da bolong eka bagan hini sung saiman haidba bolong ang to bor kono ang gari di man bin nok lan man bor phaika jaga kare bor kon putong ne si ama se ble problem ba set jaga ne je bono ko iklang bo nin kisa sare takho nin kisa sare nin kha bukung nin kisa sare mama sung bonan tongman kunung ha samul devrama kami boro kami dismangol noro oro boro phemane angai jangan family mono hajo kontar mono korgo kha gar nas tongo ne kumar gat ni ke kumar gat ni singangka oro tini o bolong ko sartangi nokhna nangka bukari rangmali hingga pun sim problem ini oja kau thunan ini au thukata jaga dormo nagor ba obo tabung norok je borok berom dagi tomen obo busu hakchal saijaman nang sela khoroksa tai buri bai khlai je man phaimani borok bob haikaro sokpaka Engkau beri mana ajaga sengke thujang no mana mungkri thangsa yako mana ajaga gulu khnau engka gulu khnau engka sengbo haino khnai nai ka kha ti tong mana sabang kha rok mana sengbo asuk saimang se amti beri jok tong nai chalan khora koita somoy rogon khana mahai sara ko 10 ta rok bajika engka sar 10 ton somay sung mone kene basai nei kha basai nei mane to sebe rutumala yang celarok hari tiga yang telah diluklai engkau aburenyo to sebi mana nih malah
berinya simi andro soya pang asuk jah kanuku gangke orang temak lain ini sing mana sih gua tahu so anak kisah mana mutunan jaga de mana musuh gak apa do jaga teman aku teman nungbe ke sok ke baru semua sih orang mau nongkrong di mana kok karena gari nos tonggoi yang baru mau nelakan sini jah tong pun itu setelah pun tuh saya ini sakor boroni paimani bodor mono thana pai boroni paimani bo kami boroni misra kono bisam gondani bo saisung no paimani ni so saisung paimani nei kan kelai ara gari nos tonggoi yang boni bu sai pun klai yang bo sini jak tong pu kan ke bo kol klai sai dikata yang bon mama kelai puta enggak kono kol klai ko kisa ara sujang nai ro kisa ବ୍ୟବস্থা klai dikati buri borok ara gari ke sawi bo hata ti to kani sauta ini mana boleh sauta senang. Omo thai, omo bo jaga bo location. Omo dah, omo tahu yang masih lihat mana tu dah, gua saya nampak ya orang payment ek masih tu. Omo location exact nang saya ni ana. Omo. Hangkai norok haro borok tong mana? Orang kan seng andor sebagan muruk. Omo tu kuno para bo ya, heda abo kaisa bagan sih. Ya, omo tu kaisa bagan sih. Hangkai abure kayak jak dabo hairok norok bini kutai kena jamang hakku. Oh, kena jangan, kau mana nung salah nang deh, ni semua ni boleh salah nang ni saw sama lah. Besar betul rok datang hangkai. Besar kering saw. Besar kering. Mia hangkai nong guiding iya kau norok je bagan merk mana on nogo, arno bono mia horo norok mutu jang kata hisna. Beri borok bah, hangkai bola apot biporong si paikani si sungguhannya. Tony dikata mutu kata. Gara omo bo PS by khobjak. Omo dah. Omo to teman sana kya. Mono PS ni andar rakalai. Mono PS na andar. Omo haike wai busuk rok norok nukhana obo da pula nagi rok omo haike phainai rok tongo. Agila phaya. Mana se tor phaiman mas kaisa se. To ko ta omo no pas. Mane. Obo no pula omo haike phaiman ko nagi rok omo hai phayana.